Uba PT Sakumi ubadeu MLA Barem Jagamaulai constituency haka juga poru unoilam ke United Democratic Party UDP nega sinikang ulong baulong ubalakloi banyak khoni ka election MP Lok Sabha aja apsau ladaga party ke event laban kedo banalor kerteng uba PT Sakumi kerteng berkentuk Menteri Sarkar uba polling do CM Barem ke KHDC uba Tita Starwell Khan baru ba Jemino Mauthor kila Sapriang hakila pathai kubor banyak khonika MP Lok Sabha election aja apsau na Shillong parliamentary seat haba pensha yakani ko kubor ba PT Sakumi ulong ba hado menta ka party ka Pachim Rai habai de ba kertong yakhonya ka MP Lok Sabha election aja apsau na Shillong parliamentary seat rekom uwe na kinong mikmat bala ibha kasan hima ulong ubala kolo benekhon lada ka UDP ka event uba PT Sakumi ubala kamba uladan palat life hosnem hakam sanhima pertai bancakri kipai ba balada usaji balong MP kanang plela chusyo banang sakri ya kami khaleyahi barokawai dan nakal yang juga don jibut yang menikun ya MP election di hakabadi bangane ka bentahi dengan ka komunikan syai mendesak matakan ni kelamat ong ke kabu nang baik kenduk piang ni ka por mata Pisung tu kalau ngagar don kajing terang, bandang kuapan syakri, bandang kuapan menteri, bandang kuapan nyarap, nak bentar jong ka jadi pajak jong kajelahi berokoi. Di kelas tu nak lihat juga kalau light time kum MLA, si time kum DC, bandang kajing slay jong play kalau yor kalau nanti kalau prasnem kum minister. Di kalau yo kalau anti mensyakri ya hapok ke kamulai konsi kejela kalau pada kejela tu pokok minister kalau hai poverit abdong dangi combine lang ya kajing long beli permisi kalau arpos nem unus nem arpos pulai ngala nak yang juga kalau ba ularem do election MLA tengah ngangap piang ya kani ngap piang baik mata ya kani ka ya kajing dem kadi ka song hakam mon kalau jong pas kadi ka mandit jong pai ba jong mulai ujung mulut pai ba mulai kuat ke jingkelah ke yo ke jingkelah pangasung ke bentak besar pada mata kadon labong kadon kene kadon kuwi ke bentak ba kadon ke bakan pos juga pos MP tiba di habadi bak MP nak kadang juga ke lokto nak kadang juga ke bang benda kadon terang ada kuat kalong ben kenir ke jingrap nak ke bentak jong ka jelahi bro kuwi di kan pandang kadang ke UDP dan bon ngi sem ki aspiran di bapak belikun ya MP ya kenika MP election de kumui kandidat nganga terwai nganga terwa saka parti UDP ada kalong ga bala man phai sanga ban khmit sanga man kersyan nga ban pek bahan kadang perfect habadi ban hakabadi bakani ka benta hakabadi bani ka benta khanang ban nakaliang jongka khanang ba nakaliang jungi ngin yo ka lat kalti ka long ya ka ba ngin lang ya ka lat ti ya ka ba ngin yo ga ti ya ka ba ngin lang kit lang ba ya ka jelam mekhlahi berokoi di pisung tu kalau hang ni ngamene kalau ka song parti sabat ka kalau ka shine ka liang jonga kabut rata ka parti UDP ka tiket ngang long bakre ni kun ala da ka jar khat ba parti tiket ka mai tiket do campaign ni kun ta ka liang jonga hi ka long ni kersyan yaunu no ka ni ban ka liang jonga parti ka ibit ban ya ka ban jiet kum kotong ni na po da jonga kotong da ka UDP bagi kun nan pos long seat di nama hisung tu kadang ba parti UDP ke parti ke bahaya idan karut ki MLA idan ke MDC idan ke bobon ki MLA ki MDC bobon ki beri idan parti di kemudian ka syong mata yang parti la ka ibit da lagi ibit lamun pe inu khambiang ban nikmat na ka mata ka long seat ndek ke bangadon na ka yang jongahi ka long tanggawai ya ka parti berokoi kalong kadi ka kam banekun yang banekun banlong banekun ya kaslong sit kalong bae ban nikmat MP kalong bae kusto ang ni mata ka don kam mata ka experience dengan project na jong kumway na ki na way kumway ni ka di badon pa experience kumway minister bat pibe na lupa hadang feel jong life host nem ngadon na feel baru pas dang ni ka benda ka karya ka jong ngali su ni pas dang hingi dan hako ka sharp ba adu labong tabro samla ngi tri kampai ba idon ki presiden sing sama juma no breng longrong ba snong abat kum presiden jo ki sio pemerintah apa sibur ngi bi hadu mentahi kini kamen sim syakri kamen sim merap kamen sim man har kadang rehem po jong tika syong mata parti ban pe gibrion ma pistu hapo delhi
Apa Delhi kembolong sudah katahi nak scam tang mga scam mengilang baru ngi sokhia ngi sokhia jong mutai ka shelo ya ka sit ya ka mekli ajmi mar ko makalo mata ko bun issue ke bakas state ke lapas hapo parlimen kimlong su ki big issue langi ken spo ka ILP mekli ajmi kan issue ka lapanong ka bonding issue dapoy hapo Delhi pada ka peja sedam halok sabha to MP jungi na yang MP jungi luar ries mentang isu kaslong pisang tu kaslong kai mga kalong tang formality pempau mga ries isu jong ILP dai kambal kata seriousness ban convince kalong menta kalong kita ke national party pingyong boros kata kalong ba MP jungi lo nikmat yang meknya jungi boros legit national party ya ka selong sit kumalong matali ka kongres kala mikmat induna kalong atong transnem kala mikmat pinagaling tang nagaling jong kongres indon su bersama parti mikmat dikata ka issue pilong ang mentang ngas kawela regi ang menta nagaling MP jong selong ng pengaris kamdon support nega benda ka basa jepi kalong boleh kan lang ya matay ya ka senggo kra support ali baka support ILP su menta nak yang MP jingi orang laris menta ya tim kasih hapo Lok Sabha mendon support boleh bukan lang menta MP jong kina hapo yang MP senggoras hapo dalhi pendres yang pendres kan issue pi bon issue jong jelang itu pi hapo Lok Sabha hak disi simpau badena kan jong issue je japre jong balai laban ong kalong ba MP belum meta semla kaban project ha ya issue ke jong jelang pada dagari japre hi berokwe din nakali ngejunga daga party ka ilat pada ka sistu kani ka syong mementang kalong teman ngejung blek usnai blek kalanti pangikwa banyer menteri hamha namra ka jelahi berokwe hi ka jingkeli go mi mentah ka ni singi mentang kalong balik kami khalia kawan sadien langi iya ka ni singi wala mi bor kalau kami khalia ka ni we next state produk tam ka jingkeli bolong balik kami mentah kami khubor ba kam habliang si jingkuli kami kalong ba kinyo ekonomi smart di belong committed na ka banta jong jela ba nang takari je prepi brokoy ti hak ne por bata kumanda ka yang jipi pila kadi ka abang yang jipi pila kli te ka banta jong ka de ba sya kalami kum tu ndengi padio ba ni kan fi openly apa tang scam nang ni smart pai ba jong selong pai ba ka jelahi brokoy sitip ba di sumi don jimut ba ka syong ka de ka dong hak parti la ka ibit nam ibit dengi umbri jo parti hapan abait bet ya ka decision jong parti